matam kuirabagi matungda ngasi ngayaktang live laksabani mayam ishorgi wahai khardang pathoktuna mayam da tahanjarake amasung live ki aroibada mayam gi damakta ishorda haizaraga live se lusinjage mayam yam kuina di thazaroi nongsu khara khara dum tai mayam yam kanna chubadi nate khara khara di dum tai mayam na changbiraga di dum comment tawbiro mayam ishorgi wahai pathok seramani pajaramani mayam asida thawai gi pothaba haina ama yaure mayam ishorna phongdokpiri mase mayam da pathoktuna tahanjarake thawai gi pothaba chilnaw sing che chilima pabung sing live changbiraga di comment tawbiro aigi dukanda fast food ki dukanda lejaramani mayam dukan mamangdani ine phamjaribasi soroki hek nakanda ko mayam ai pathokserage thawai gi pothaba matam aduda jisuna haikhi he ipa sarga amasung malem gi mapu aina nahakpu thagatchari maramdi nahakna hiram sing asi asingba amasung lawsing leiba singdagi lotlaga angang macha singda phongdokpire hoi ipa maramdi masina nahakki mitengda apenba oire aigi ipana hiram pumnamak aingonda sinare mapa aduna nattana machanupa adubu kana amatana khangde machanupa aduna nattana mapa adubu kana amatana khangde aduga machanipana phongdokningba kanagumba aduda mapa adu kanano haina phongdoi choktaraba amasung potlum pubasa aingonda lau aina nekhoibu potha hanbigani aigi potpu nathakta thongatlu amasung aingondagi tamjau maramdi aidi pukning tappi amasung thamoida nolui aduga nekhoina nekhoigi thawai gi damak pothaba fangani maramdi aigi potpu di lai amasung aigi potlumdi yange amen praise the lord mayam pathokhraba amasung takhraba ahingba wahai asina ipagi wahina takhraba dom punamakpu phattabadagi ana ayektagi manung matam chadana siena thokkadawbadagi athembadagi kanbibo isano Prabhu Jisu Emmanuel light of the world taibang panbagi mangal oiramba oiriba amasung lakadoriba ingam ngamba mapugi minglenda amen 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 mayam shogi wahai se thawai gi pothaba haibase maming si khaktang tabada yengbiu mayam thawai gi pothaba taibang panbada haksang gi pothaba phangnabagi damakta miyoibana taunariba punamakse hakchang gi damaktani adubu hakchang dagi hena lubase thawai ni mayam hakchang dagi su hena lubase thawai ni maramdi thawai na hakchang da leitaba matamda ashiba haina kawi ado bible na jisu christ na pi akhoi da phongdok piribasidi mayam thawai gi pothaba khwai dagi maru oiriba hariba thawai adugi pothaba se mayam masida ishor na phongdok pibase aina lawsing leiba singdagi khang hairaba singdagi lotlaga athupa ishor gi wahai sing ado angang macha singda phongdok pire haina hallelujah hai singbadagi lotlaga ishorna angang macha singda phongdok pire hoi pa maramdi masina nahakki mitengda apenba oire maramdi hai singba asingba sing aduna achumba ishorgi wahai ado mekoina khangde mayam maram aduna jisu krista kanano mahakna lakpibadi papi singbu kanbiba lakani phattaba singbu kanbiba lakani jisu krista na aidi dharma chenba singbu kauba lakpane natti adubu pap chenba dharma chendaba singna pukning hongnabagi damakta kauba lakpane haibaduni mayam praise the lord siga thawai gi pothaba hairiba ase mayam ekoina taba pak phangoi maramdi thawai gi pothaba haibase asigi matangda khangdana leitana phongdoktana phongdokpa yade mayam adubu ishorna kwaidagi jisu kristana pamjabadi ekhoi thawai gi panthung asini maram aduna jisu na hai lambi adusu achumba adusu hingba adusu aini aigi mapal natana ai natana kanana su swarga dai pagi mafamda thungde hakchang di lebak tagi semi mayam uful dagi hankini si phumgera mai thagera adubu thawai gi panthung oiga dorba haiba heaven duda jisu natana ka bangamde maramdi mahak ase kanano jisu krista leishem bi mapuna pap ki damakta tharaba mapuni
ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯄꯥꯞꯀꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯤꯕꯗꯣ ꯌꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇ mahakna sonbagi maramna siba nate adubu mioiba aikoigi pap aikoigi irala se aikoi isana kokthok chaba ngamdabado ishorna nungsibibagi maramna prabhu jisu na laktuna calvary gi cross ta aikoigi hakchang da chiliba amangba i sibu sengdokna ba ibungo jisu krista gi asengba i ado thada kibani aduga ishorna siduna leiba yade mahaki thaurang loireba matungda humni suba numite hingatkhri mayam numini funi leramlaga changna sargada kakhe amasung pentecost ki numitta thawai singba thabirakuna thajaraba singa loina biriba Emmanuel habide aikhoiga leiminna ba ishor praise the lord mayam yengbiu aikhoigi thaw jisu christ bu lausan jaba taragadi hairiba misak adugi thawai gi panthung fange mahaki salvation aran khubam phange mayam hairiba wahai se matam amada khangamdeba aran khubam hairiba wahai se thawaina lomba naidaba sarga hairiba wahai se khangam mayam ai karigumba amatang aina thengnajakiba amatang phongdokserake prabhu jisu christ kanano haina khangjadringai gi mamangda aikhoigi leirakta laisram leirakni aikhoigi aigi leirakse leirakta aikhoigi tachau amase tachau sing thokpa ma mahagase sire ahan oirpodagi sibani mayam amasung hairiba tachau dugi mahaki mache se atopa mafam amada thajabani bako mahaki mache se oh mahaki mache se koi gi tachau sigi mache se mayam atopa mafam amada thajabani ado hojiki koi gi ta leikidraba tachau odo mahak sire amasung angauba phina magi kuppaga sumang de lei mayam kapnai mayam aisu kappe haiba tachau gi mache habdi aigi iche thoe ko mahakna laga sumang se yaurakpadagi mana kappayeba amasung mana kapakpagi marol se kari haigeba matamda ichegi yupa nupa haiba nahak kadaida chatlabage nahak se amuk hana unararoi ko haina kappayeba mayam se khandaba aidi khalle angang oringai su ana ekna yomakpagi maramna silore kari oini si yam khanjarakpa yupa nipa nangbu kadaida chatlabage haibadi kadaida no chatlise dharmagi matungina lambi ani ni ko amana khamnung leibak amana sarga leibak amana jahannum amana jannat amana hell amana heaven amana narak amana swarak kadaida no chatlise nanga iga amuk hana unara roi ko haina kappe ado matam dugadi ipa jisu christ khangjadringai matam dadi aingonda su lerame hoji silora kadai chakani ana hangbiuba kadai da hai adubu ai khangbra haina hai silora kadai chakani ana hangba matam da adubu ai khangbra adubu ishorgi wahaina hairi thijahau phangani hangjahau thijahau haibadudi thi deba mem ko adubu ishorna takpi base yengbiuba nekhoina hingingai matam da khallo hai mem thawai gi panthung se hingingai matam da khallo i tabiba mayam i tabiraga aikhoibu kanbiba jisu kristana aikoida thawai gi pothaba se thawai gi pothaba hallelujah jisu krist gi nungsiba se mayam mahak na aikhoigi damakta loibiram labane siduna fumduna hingatuna amasung thajaraba punamapu loina bi aduga khangjadriba singda kanbirage haiduna khut ani tingthoktuna kauduna ngaiduna leiriba jisu kristani karigi damakta awabagi awa polum hapchanabagi damakta nate awa polum thangdabi khraba pap kukpiba salvation do lemna phangjanabagi damakta mayam praise the lord sorbu haningai leitana thagachari mayam ngasigi numidang wairam masida ishorgi wahi ase khradang phongdok charakpani mayam jisu kristana ekhoi punama punungsi mahaki mafamda jat bijat khaide ishorna jat bijat khaide mayam miyoibana dikhai adubu god is one haina ba laishembi mapudi ama khaktani hariba laishembi ba mapuna jat bijat khaide aduga mahaki laishembi rakpa mapu hariba god hariba ishwar hariba laishembi mapu se mayam mahakse asukki mati athoibani ekoina compare tauba maramdi ai nongmadi sigani
ꯑꯩ ꯁꯤꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯥꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯅ ꯑꯅꯥꯕ ꯐꯥꯎꯏ ꯑꯩꯅ ꯐꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯏ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯏꯔꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯜꯂꯒ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯀꯣꯛꯆꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯏ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯜꯂꯒ ꯑꯩꯅ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯛ ꯊꯟꯒꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯜꯂꯒ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈꯟꯖꯕ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯅꯅꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯖꯔꯤꯕꯁꯤ ꯊꯋꯥꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯟꯕꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯂꯩꯇꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯣ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯐꯇ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛ ꯐꯪꯈ꯭ꯔꯦꯕ ꯑꯩ ꯁꯤꯔꯝꯒꯗꯧꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛ ꯀꯟꯕꯤꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯦꯕ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯐꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄꯁꯦ ꯑꯩ ꯃꯪꯗꯁꯨ ꯎꯗꯦ ꯐꯠꯇꯕꯗ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯪꯗ ꯂꯤꯟ ꯍꯦꯛ ꯎꯅꯤ ꯚꯨꯠ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯖꯤꯁꯨ ꯊꯥꯖꯕ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯐꯤꯡꯉꯧ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕꯁꯤꯡ ꯐꯍꯟꯕꯤꯔꯦ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇ ꯂꯥꯏꯐꯇ ꯆꯪꯕꯤꯔꯛꯇꯨꯅ ꯅꯣꯛꯄꯒꯤ ꯀꯃꯦꯟ ꯇꯧꯔꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯏꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯣꯏ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯁꯦ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯣꯝꯅꯗꯤ ꯅꯣꯛꯄꯤꯔꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯥꯁꯇꯔ ꯐꯨꯔꯝꯃꯤꯅꯤ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯀꯝꯄꯥꯎꯟꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯤꯌꯟ ꯌꯥꯗꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯣꯔꯅꯅꯦ ꯇꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯅꯦ ꯑꯩ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯝꯕꯗꯣ ꯁꯟ ꯁꯥꯔꯒ ꯆꯠꯂꯤ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗꯦ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯂꯣꯏ ꯂꯩꯗꯅ ꯀꯣ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯅꯣꯛꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ ꯑꯗꯣ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯦꯕꯀꯣ ꯉꯥꯡꯖꯔꯤꯕ ꯑꯩꯁꯦ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯂꯣꯏꯅꯔꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯣ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯍꯟꯅꯤꯡꯕ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯍꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥꯡꯖꯔꯤꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯕꯥꯏꯕꯜꯒꯤ ꯇ꯭ꯔꯦꯅꯤꯡ ꯇꯝꯃꯒ ꯕꯥꯏꯕꯜꯒꯤ ꯀꯣꯔꯁ ꯇꯝꯃꯒ ꯆꯍꯤ 5-6ꯀꯤ ꯀꯣꯔꯁ ꯇꯝꯃꯒ ꯉꯥꯡꯖꯕ ꯅꯠꯆꯗꯦ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯤꯌꯟ ꯌꯥꯗꯗꯨꯅ ꯄꯥꯁꯇꯔ ꯐꯨꯔꯝꯃꯒ ꯁꯤꯔꯝꯒꯗꯧꯔꯕ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯀꯞꯄꯝꯃꯕ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯉꯒ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯛꯇꯤꯀꯦꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯖꯔꯒ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣꯝ ꯅꯣꯛꯄꯤꯔꯤ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯗꯣꯝꯅꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯣꯝ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯍꯪꯕꯤꯌꯨ ꯒꯨꯒꯜꯗ ꯆꯪꯕꯤꯌꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯣꯝ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯈꯟꯕꯤꯌꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯈꯤꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨꯕꯀꯣ ꯆꯍꯤ 38.5 ꯆꯨꯞꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯆꯍꯤ 38.5 ꯆꯍꯤ 38.5 ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯥꯈꯪꯅꯤ ꯆꯍꯤ 38.5 ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯍꯅꯨꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯅꯨ ꯐꯥꯔꯒ ꯅꯥꯔꯒ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇ ꯆꯍꯤ 38.5 ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯍꯤ 38.5 ꯁꯨꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯀꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯅꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯔꯝꯗꯦ ꯄꯥꯞꯀꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯔꯝꯗꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯒꯁꯦ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯔꯝꯗꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯔꯝꯗꯦ ꯖꯨꯝ ꯕꯤꯜꯗꯤꯡ ꯁꯥꯔꯝꯗꯦ ꯃꯐꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯅꯥꯕ ꯐꯍꯜꯂꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯇꯦꯛꯄ ꯎꯍꯜꯂꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯦꯛꯄ ꯆꯠꯍꯜꯂꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯦꯛꯄ ꯃꯈꯣꯡ ꯇꯦꯛꯄ ꯆꯠꯍꯜꯂꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯦꯛꯄ ꯎꯍꯜꯂꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗꯣ ꯃꯈꯣꯡ ꯇꯦꯛꯄ ꯆꯠꯍꯜꯂꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯗꯕ ꯎꯍꯜꯂꯤ ꯀꯣ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯤꯡꯒꯠꯍꯜꯂꯤ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯔꯝꯗꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯣꯏꯅꯔꯝꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯤꯡꯉꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯥꯟ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯣꯛꯅꯔꯝꯗꯦ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯅ ꯇꯥꯛꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯍꯣꯂꯤ ꯕꯥꯏꯕꯜ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯔꯆ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇ ꯉꯥꯡꯖꯔꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯅꯣꯛꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯅꯠꯇꯦ ꯉꯁꯤ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯆꯍꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯕꯗ 2025 ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗೋ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯄꯣꯛꯄꯗꯒꯤꯅꯤ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯆꯍꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯗꯣꯝ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯤꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯇꯥꯡ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯦꯂꯔꯤ ꯐꯪꯉꯤꯕꯗꯣ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯆꯍꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯀꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯤꯁꯇꯣꯔꯤꯀꯦꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯏꯄꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯕꯤꯌꯨ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯖꯥꯠ ꯕꯤꯖꯥꯠ ꯂꯩꯇꯦ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯑꯩ ꯀꯃꯦꯟꯁꯦ ꯈꯔꯗꯪ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯀꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯃꯦꯟꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯂꯤꯚꯤꯌꯥ ꯀꯣꯟꯁꯝꯁꯦ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯦ ꯍꯦꯜꯂꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯪꯈꯨꯜ TH ꯑꯃꯦꯟ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯦ ꯑꯃꯦꯟ ꯄ꯭ꯔꯦꯁ ꯗ ꯂꯣꯔꯗ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯗ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯪꯒꯤꯇꯥ ꯎꯔꯤ ꯈꯤꯟꯕꯝ ꯄ꯭ꯔꯦꯁ ꯗ ꯂꯣꯔꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯦ ꯄ꯭ꯔꯦꯁ ꯗ ꯂꯣꯔꯗ ꯁꯤꯁꯇꯔ ꯁꯪꯒꯤꯇꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯝꯄꯝ ꯍꯥꯏꯕꯀꯣ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯦ ꯍꯦꯜꯂꯣ ꯑꯗꯨꯒ SB ꯒꯦꯃꯔ ꯍꯥꯏꯕꯀꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯃꯦꯟꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯅꯣꯛꯄꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄꯅꯤ
ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯗ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅꯁꯨ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯀꯞꯇꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥꯅ ꯊꯜꯂꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗꯀꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯅꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯗ ꯅꯣꯛꯄꯤꯒꯅꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕꯒꯤꯅꯤ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯅꯣꯛꯏꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯈꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯁꯔꯆ ꯇꯧꯔꯒ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯖꯤꯖꯁ ꯈ꯭ꯔꯥꯏꯁ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯉꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯀꯃꯦꯟꯁꯤꯅ ꯑꯣꯂꯤꯚꯤꯌꯥ ꯀꯣꯟꯁꯥꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯕꯣꯕꯣꯛꯇꯣ ꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯅꯥꯕꯗꯒꯤ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯄ꯭ꯔꯦꯌꯔ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯃꯦꯟ ꯂꯥꯏቭ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯣꯏꯔꯝꯗꯥꯏꯗ ꯑꯩ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯩ ꯄ꯭ꯔꯦꯌꯔ ꯇꯧꯖꯔꯝꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯝꯄꯝ ꯑꯥꯃꯦꯟ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯪꯁꯤꯅ ꯖꯦꯠ ꯖꯤ ꯃꯤꯛꯁ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯀꯣ ꯋꯦꯌꯔ ꯑꯥꯔ ꯌꯨ ꯐ꯭ꯔꯣꯝ ꯕ꯭ꯔꯗꯔ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯏ ꯑꯥꯏ ꯑꯦꯝ ꯐ꯭ꯔꯣꯝ ꯑꯁꯥꯝ ꯁꯤꯜꯆꯔ ꯑꯁꯥꯝ ꯑꯩ ꯁꯤꯜꯆꯔ ꯑꯁꯥꯝꯗꯒꯤꯅꯤ ꯕ꯭ꯔꯗꯔ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯀꯃꯦꯟꯁꯤꯅ ꯅꯦꯜꯁꯟ ꯊꯥꯡꯖꯝ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯄ꯭ꯔꯦꯌꯔ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯧꯖꯔꯝꯒꯦ ꯂꯥꯏቭ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯂꯥꯏꯚꯁꯦ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯥꯏꯚ ꯊꯥꯖꯔꯛꯇꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯈꯛ ꯁꯦꯝꯖꯕꯅꯤ ꯂꯥꯏꯚꯁꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯀꯟꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯟꯕꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯍꯣꯂꯤ ꯕꯥꯏꯕꯜꯗꯒꯤ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯇꯥꯍꯟꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯅꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯏꯚ ꯊꯥꯖꯔꯛꯄꯁꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯀꯃꯦꯟꯁꯤꯅ ꯀꯥꯝꯕꯝ ꯄ꯭ꯔꯇꯥꯞ ꯍꯥꯏꯕꯀꯣ ꯄ꯭ꯔꯇꯥꯞ ꯐꯥꯏꯅꯥꯟꯁꯤꯌꯦꯜ ꯄ꯭ꯔꯣꯕ꯭ꯂꯦꯝ ꯄ꯭ꯔꯦꯌꯔ ꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯏ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯥꯁꯇ ꯑꯩ ꯄ꯭ꯔꯦꯌꯔ ꯇꯧꯖꯔꯛꯀꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯀꯃꯦꯟꯁꯤꯅ ꯑꯥꯔ ꯇꯤ ꯁꯤ ꯀꯣꯔꯦꯡ ꯍꯥꯏꯕꯀꯣ ꯍꯥꯂꯦꯂꯨꯌꯥ ꯑꯥꯃꯦꯟ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯏ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯕ꯭ꯔꯗꯔ ꯁꯍꯔ ꯑꯥꯔ ꯇꯤ ꯁꯤ ꯀꯣꯔꯦꯡ ꯀꯃꯦꯟ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯄꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯥꯃꯦꯟ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯀꯃꯦꯟꯁꯤꯅ ꯆꯤꯇꯨꯡ ꯁꯣꯂꯣꯃꯤ ꯍꯥꯂꯦꯂꯨꯌꯥ ꯑꯣꯖꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯏ ꯄ꯭ꯔꯦꯁ ꯗ ꯂꯣꯔꯗ ꯍꯥꯂꯦꯂꯨꯌꯥ ꯆꯤꯇꯨꯡ ꯁꯣꯂꯣꯃꯤ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯀꯃꯦꯟꯁꯤꯅ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯀꯃꯦꯟꯁꯦ ꯈꯨꯂꯔ ꯕꯤꯀꯥꯁ ꯍꯥꯏꯕꯀꯣ ꯀꯨꯂꯔ ꯕꯤꯀꯥꯁ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯁꯣꯔꯤ ꯄ꯭रेस गॉड हाइदुना हाइबिरे प्रेस गॉड थागतचरी अदुगा मथंगी कमेंट्सना मरिम जवान चोथे हैबको आमेन हाइदुना हाइबिरे थागतचरी सिस्टर मरिन जवान चोथे आमेन ऋतिक तुम तो थारो अदुगा ललिता मुतुम खुरुमजरी इपा ईश्वर नचाबू थौजाल पीबियू आमेन हाइदुना हाइबिरे कोई ललिता मुतुमना पोलो लाइसना पीबो थागतचरी सिस्टर ललिता मुतुम अदोमबुसु प्रभु यीशुगी मिंगदा इकाई खुमनजरी अदोमगी अदोमदा ईश्वरगी मरांग कायबो थौजाल हेने लाखपा हेने हाइतबो इसनु अदुगा मथंगी कमेंट से मथंगी कमेंट्सना लालमी कोम हैबको लालमी कोम चाक चारबो ओजा हाइदुना हाइबिरे नुंथांगिदी चाक चाद्री ओजा नुंथांगिदी चाक चाद्री क्या गिनो क्या कई नुपी दिन लो दुगा मथंगी कमेंट्सना कूलर बकास को प्लीज प्रे फॉर मी सर सोदना प्रे तौजरके अरोबा मतमदा मैम कमेंट से पाथोक्सरकपनी को अदुगा मथंगी कमेंट सिना हाविचिंग कका चही कया सुरगे क्रिश्चियन दा चंगजरकपको चही कया सुरगे हाइदुना 2014 दगिनी अइना यीशु ख्रिस्ट कनानो हाइना खंगखिबसे अदुगा अइदी ऐसे ओजा पास्टर अमदो बावदा कंपाउंड संगदुना अहिंगदा भूमि मंगा तरुंगना मानरगा फुरमबने अदुबु अइना जामना अरानबा कोक्पीबा ngamdabai ralni adubu ishorna kokpirakpani amasung अइना लालुबा ओजादुदा फोन तौरगा ओजा यीशु ख्रिस्टबु कनबी मपुने लौसिनजरगे ओजा इ लाले हैना मखोंग पाइनसु ओजा पास्टरदुदा कपचगिबने
ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯄꯥꯁꯇꯔꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯕꯥꯞꯇꯥꯏꯖ ꯇꯧꯕꯤꯕꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄ꯭ꯔꯦꯖ ꯗ ꯂꯣꯔꯗ ꯈꯜꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯦꯟ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯀꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯋꯥꯏꯒꯤ ꯄꯟꯊꯨꯡ ꯄꯤꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯦ ꯑꯇꯩ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯦꯟ ꯈꯔ ꯎꯔꯒ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯦꯟꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯁꯨ ꯅꯧꯅ ꯄꯣꯛꯇꯕ ꯈꯔ ꯎꯔꯒ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯜꯂꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯔꯈꯛ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯀꯃꯦꯟꯁꯤꯅ ꯀꯀꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯀꯃꯦꯟꯁꯤꯅ ꯀꯨꯂꯔ ꯕꯤꯀꯥꯁ ꯄ꯭ꯂꯤꯖ ꯔꯤꯃꯦꯝꯕꯔ ꯃꯤ ꯏꯟ ꯌꯣꯔ ꯄ꯭ꯔꯦꯌꯔ ꯁꯥꯔ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯒꯦ ꯑꯩ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯃꯦꯟ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯄ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯄ꯭ꯔꯦꯌꯔ ꯇꯧꯖꯔꯛꯀꯗꯧꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯀꯃꯦꯟꯁꯤꯅ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯀꯃꯦꯟꯁꯦ ꯗꯦꯟꯔꯩꯔꯣꯏ ꯑꯣꯏꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕꯀꯣ ꯁꯥꯔ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯄꯥꯁꯇꯔꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯌꯥꯎꯕꯤꯌꯨ ꯑꯣꯖꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯏ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯊꯧꯅꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯄꯥꯁꯇꯔ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯕ ꯔꯣꯜ ꯋꯥꯠꯂꯤꯀꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯕ ꯔꯣꯜ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯁꯤꯗ ꯐꯠꯇꯕꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯌꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯗꯒꯤ ꯅꯥꯊꯩꯅꯕ ꯂꯩꯊꯣꯛꯍꯟꯅꯕ ꯑꯅꯥꯕ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯋꯥꯍꯟꯗꯨꯅ ꯀꯤꯍꯟꯗꯨꯅ ꯀꯔꯦꯝ ꯀꯊꯥꯏꯅꯍꯟꯗꯨꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯒ ꯑꯣꯖꯥ ꯌꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨꯀꯣ ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯀꯃꯦꯟꯁꯤꯅ ꯀꯃꯂꯥ ꯁꯅꯥꯁꯝ ꯑꯃꯦꯟ ꯄ꯭ꯔꯦꯖ ꯗ ꯂꯣꯔꯗ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯏ ꯄ꯭ꯔꯦꯖ ꯗ ꯂꯣꯔꯗ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯀꯃꯂꯥ ꯁꯅꯥꯁꯝ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯁꯅꯨ ꯑꯃꯦꯟ ꯁꯤꯁꯇꯔ ꯀꯃꯂꯥ ꯁꯅꯥꯁꯝ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇꯁꯨ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯕ ꯕ꯭ꯂꯦꯁꯤꯡ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯗꯥꯡꯁꯥ ꯂꯥꯏꯗꯣꯡ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯐ ꯊꯦꯡꯅꯖꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯩ ꯄ꯭ꯔꯦꯖ ꯗ ꯂꯣꯔꯗ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯊꯦꯡꯅꯍꯟꯕꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣই ꯐꯦꯃꯤꯂꯤ ꯑꯃꯠꯇꯅꯤꯀꯣ ꯀꯟꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯋꯥꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯃꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗꯕꯅꯤ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗꯕꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯣ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯏꯁꯣꯔꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤꯕꯗꯣ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯃꯁꯤ ꯊꯥꯖꯔꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯕꯗ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯑꯗꯨ ꯁꯔꯒꯗ ꯂꯩꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯁꯔꯒꯗ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯔꯝꯅ ꯊꯥꯖꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯡꯈꯝ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯖꯤꯠ ꯑꯔꯦꯝꯅꯔꯒ ꯅꯣꯛꯏꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯥꯡꯕ ꯃꯤꯅ ꯁꯪꯁꯥꯔꯁꯦ ꯎꯗꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯥꯕꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯙꯔꯃ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯙꯔꯃ ꯑꯃꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯉꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯏ ꯇꯥꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯇꯥꯕꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯉꯥꯡꯉꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯊꯤꯔꯤꯔꯥ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕꯅꯦ ꯊꯋꯥꯏꯒꯤ ꯄꯟꯊꯨꯡ ꯆꯣꯛꯊꯔꯕ ꯄꯣꯠꯂꯨꯝ ꯄꯨꯔꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯟꯕꯤꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯠꯇꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜꯅ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯔꯅꯤ ꯏꯃꯥꯅꯨꯑꯦꯜꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯩꯁꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯀꯠꯄꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯗꯦ ꯈꯨꯠꯇ ꯈꯨꯗꯥꯡꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯗꯦ ꯊꯥꯖꯕ ꯈꯛꯇꯅ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯄꯥꯎꯅꯦꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥꯡꯖꯔꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯁꯥꯒꯠꯂꯒ ꯑꯩꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯕ ꯅꯠꯇꯦꯕ ꯋꯥꯔꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯩꯔꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯂꯩꯔꯕ ꯍꯣꯂꯤ ꯕꯥꯏꯕꯜꯅꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯥꯅꯕꯒꯤ ꯈꯪꯅꯕꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯗꯕꯀꯣ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯥꯡꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯡꯈꯝ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯖꯤꯠ ꯖꯤꯁꯨꯗꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯏꯁꯣꯔꯅꯤ ꯑꯦꯃꯦꯟ ꯖꯤꯁꯨ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯏꯁꯣꯔ ꯈꯪꯉꯝꯗꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯏꯁꯣꯔ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯎꯠꯄꯅꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛꯅ ꯊꯜꯂꯕ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯐꯍꯟꯕ ꯃꯆꯥꯅ ꯁꯤꯒꯗꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯤꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯂꯣꯝꯕ ꯅꯥꯏꯗꯕ ꯁꯔꯒꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯤꯕꯁꯦ ꯖꯤꯁꯨ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯟ ꯁꯣꯛꯅꯔꯝꯗꯦ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯔꯝꯗꯦ ꯖꯤꯁꯨꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯀꯜꯕꯥꯔꯤꯒꯤ ꯀ꯭ꯔꯣꯁ ꯃꯊꯛꯇ ꯌꯣꯄꯤ ꯌꯩꯔꯛꯄꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯏꯄꯥ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯥꯜ ꯀꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯪꯖꯗꯕꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ
yopi asida yopi sangkraba yopi do uga yaisan bani makok siga tingkang ngakta upsan bani ado magi managanda dakpham naina mabuk ka loi thadat dine ba unsa sumaina tawna yangalakpa matamda saurak pa yabane ba mahakna aibu karigi wahalino kaina natraga moi purama hato tumna haina hairak pa yabane maramdi tamthiba tu khangabane ba adugi maraktani mahakna haise ipa मेखोई बु ngakpiu मेखोइना aingonda tawribase ai kanano khangdabagini Yesu Kristana haikidra before Abraham I am Yesu Krista ahan bada wahai adu lerami wahai adu ishorga leminara me masung wahai aduna wahai adugi adu taibang pan ga sayo lakle wahai adugi mapalna pot pom namak oiki haiba wahai oi Kristanu haina taibang malem semak podo Jisuni word of God praise the Lord ma'am aduga mayam comment si am lai ko aina pabada loina ngamsadraga su mayam nangakpigani aduga mathangi comment se kamala sanasam hen hen ishorgi thabakta chokthaba leitana tukthaba leitana thawgalda ishorna pangbibo isanu thagachari mayamna ishorda haijabiu ainasu mayam punamakkidamakta comment tawbiriba tawbirakadoriba subscriber oiraba iramda manipur gidamakta manipurda thajadriba singgidamakta su taibang malem gidamakta su aduga Jisu Krista gi pautak se aikoina ishor khuramba matamdane aigi haina khuramba se ishorna pamdeba atopagi hana khallaga khuramo haina atopagi hana haijaba aina nungsidabado kanagumba man aisi yam nungsidreba aisi mana sudum nungsiraktabanina aingonda nungside aise khangbanina aina sudum mawng amadum khallimadindana ado magi damakta hana prayer to haiba yemo ishorgi nungsibase chanaba leradi chaminau setnaba leradi setminau mayam yamma thoiba ishorgi nungsiba Yesu Krista mahaki achumba nungsibase thagachari aduga kimai tham konsai tamo nangna Yesu Krista gi wahai sandok pibada ishorna nangbu bor pibibo isanu aduga mapu khangdaba singbu khanghanaba ngamba oibiu haiduna haibe thagachari oza kamnai them khongsai ojam chumme ojana haibibodo oza ishorna pangbibo isanu ishorgi pangbibagi mapalna aina tawjariba thawgal sidi atay amata natte oja Jesu Krista kana no haibase khangjadriba singdane khanghanabagi se ipana aingonda sinabibani maramdi ai khangakre ishorgi chaida makhon thokte haibadusu ai khangkhre oja ishordi aikoibu hatokpa lakpa nate haibadusu ai khangkhre mahakna aikoibu thadok pide haibadusu khangkhre ishor thajaragadi lairaduna pitat patatuna leibasu yade haibasu khange oja ishor se Yesu Krista se yam nungshiba mapuni mahak khaktani oja masung mahak thajarakpa matamdane awaba polum punamak mangadabani aduga mathangi comment dangsa laidong aigi imungi damakta prayer tawbiyo oja soidana tawjarake pakpija thongjam oja live loiramdaida prayer tawrauko mayamgi ana ayek migi mihu ko mihu khudingmakdagi puroibagi thabakki order thokpasu yaujaba oijage soidana oisanu afaba nungaiba ingthaba haraubado Yesu Krista dagini ishorna pinabiba oisanu aduga mathangi comment asina mayam loinabiba ishor praise the Lord oja adomgi maming se yam phajai oja loinabiba ishor kanbiba mapu yam nungsi oja loinabiba ishor haiduna ojana maming thambibagi maramnasu ishorna matam chuppada adombu loinabiba oisanu aduga soidanasu adomda loinabi maram aduna adomna khangbagi maramna loinabiba ishor haibibani prathana khuding ishorna tabiba sembiba mapubu thagachari amen praise the Lord yam nungsi oja aduga mathangi comment sina ayungsi ningtharia haibako ichanupi sorami koki problem leiduna
नादुना लेरे प्रेयर दा अमुक्ता यावबियो आमेन ईश्वरना अदोमगी कमेंटसिंग अनाबगी मरुइना अनाबगी दमक्ता प्रेयर तौबिरकपा यीशु ख्रिस्टना अदोमगी कमेंट पुनमक ताबीरबनी ताबीबसु ओइसनो अदोमसिंगी कमेंटसिंग अदो ईश्वर अखोग लोइनबा इमानुएल इपाना थान बिरकपनी अदोमगी कमेंटसिंग अदोमगी अनाबदो ngasimak mikopsida fahanbibsu oisanu aduga mathanggi कमेंट्सना मैम कमेंट से यामना लाइक को मैम थागचरी तौबिरकपगी दमक्ता कमेंट से सासानु हाइबको ओजागी लाइफ असी ngасidi थेंगनरुबदगी याम नुंगाई ओजागी वाहै ताबा खुदिंगमक ईश्वरना बोर यामना हेना नाकना बगुम lay thank you oza hai dun hai thagachari sister aduga rina oza ichanupi tinivia gidamukta prayer to busodana tawjarage good evening yamba sterling ke praise the lord yamba bu matam chupada ishorna busun thagachari mayam ai aroibada pumnamakki damakta prayer tawjarake ishorda haijarake मैम अनाब फबगी बाइबल की वर्स अमथंग पाथोक सिरके को अदुम काउबिगनु मैम द याम सीक्रेट ओइबा वा मखक थवाय सेंबै पा थवाय सेंबना फोंदोक पिबा वाहै मखक फोंदोक सिरके मरु ओइना थाजरबा सिंगदा यीशु ख्रिस्ट बु थाजबा सिंगदा थवाय सेंबना फोंदोक पिबा मखक आई फोंदोक सिरके मैम असे अदोमनने काउबिगनु ऐसु थबक याम चिनबा मी चिल्लेबको आई हिंगनबगी होनजबा मतमदा आइना यादबा थबक नते मैम आइना यादबा थबक आई तौसु तौरो आई खल्ली तौसु तौदे मैम ईश्वरनसु तौवंदे हुमांग ममलना तांजरगा ऐसु हिंगनजबा इचा हुमैगी नुपी इचा थक लाइफ थाव आइना इंगोंदा फावरकपदगी थाजरपनेबा थावाय सेंबना फोंदोक पिबसे थावाय सेंबसे अदोमबुने मतम चुपदा पांगल हापी हैबसे कावगनो अदोम थाजबगी मरमना जिसु थाजबगी मरमना थावाय सिंगमनने अदोमगी नुंगद लई हैब कावगनो अदोम से अकीबगी किहनबगी नते अदोम से कनबीबगी मचानी हैब कावगनो अदुगा अदोम से अदोमगी मांग थाना चटलिबसे थावाय सिंगमनी यीशु ख्रिस्तनी अदुगा यीशु ख्रिस्तना अदोमबु नुंसी याहोबा इपा ईश्वरना नाहकसे खंख्रबनी हैबसे कावगनो अदुगा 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 हौजिक ताइबंग पानबगी अरोबा मतम ओइरकपसिदने नुंसिरबा चिलनाव इचे चिलिमा पाबुंसिंग थाजरबसिंग हाइबा अथेंबगी मपुना अदोमबु चिंथोकनबगी यीशु ख्रिस्तदगी चिंथोकनबगी होने मरमदुना अदोमदा इकाइबा पिरकपा किहलकपा अदोमदा ngangbirакпа अदोमदा करिगुंबा मौंग अमा लाकपा मतमदने अदोम यीशु ख्रिस्त थागचरी हैना हायु थागचरी पा आई सिरसु इपागी दमक्ता सिगनी मैम ताइबंग पानबदा सिबसे यीशु ख्रिस्तगी दमक्ता इखोई लोम्बा नायदबा हिंगबा फंगनी अदुगा यीशुना करी हाय अइदी हिंगबा अमसुंग अइदी हिंगतपा अमसुंग हिंगबा अदुनी अइबु थाजबा महाक अदु सिरबसु हिंगनी अइबु थाजदुना हिंगलिबा मैखुन नेखोइना कैदौङैदसु सिररोय मैम यीशुना अदोमबु नुंसी हैबा कावगनु मरमदी अथेमना अखोइबु चिंथोकनबगी होटनादुना लई अदुबु यीशु ख्रिस्त कनानो मैम अखोइगी अफबा यावसेनबा गुड शेफर्ड महाकना कैदौङैदा थादोकपिदे याव चामा यीशु ख्रिस्तना प्रमाण तौई नुपा अमना याव चामा लोय याव मफुतरा मापनदगी याव अमा मांखरे याव चामदगी याव अमा मांखिबा मतमदा यीशुना अदोमबु नुसिजरिबा जेंबिरिबा नुसिजरिबा अदोमबु असुकी मदिक नुसि हैबा मतमदा अतै पुनमक थादोमगा अदोमबु थिबा लाई मसिदी ए क्रिश्चियन ओइरमी तो ए क्रिश्चियन ओइरमी तो थबक चंगागा तोलकपा दुमाइना थवाईगी पंथुंग फंगमगा थादोमबा थवाईगी लोम्बा नायदबा हेवेनगी ओइरुरगा थादोकपा ईश्वरना इंथोकपा नते ईश्वरना कनाबसु इंथोकते थादोरकपा मरमदी बाइबलना करी हाय मैखोय एखोयगी ओइरमदे हाय मैखोय एखोयगी ओइरमदबदो एखोयगी नते ईश्वरगी नते हायना खंगनबगी दमकता थोखि मैम अदुबु अदोमदी मतम चुपद लेबिउ को मैम खांबिउ को मैम खांग एखोय सर्गगी दमकतने एखोयना कारिबा लंबी से हेवन गी दमकतनी मैम एखोयना ताइबंग पानबदा अचौबा थबक अमा तौनबगी दमकता वाद्रा मैम वाद्रा
angang oiringaydagi laik laisu parakani ahing tumdana hawatlaga laik pagani chaba machet tumba machet tawraga laik paraga hotnaraga natra achouba mithoi mihen oiribado mayam taibang panbagi mithoi mihen oinabagidamagta asuk yamna waragadi lomnaidaba heaven da waba kappa naba amatta leitaduna Jesu Christ ipa Ishorna ichanupi lao haina matambakta phamanbiraga asumaina nanbibagi nangna aigidamagta aibu nangna thagatkhiko mipom namagna aingonda haugi laini aingonda angresa sandurakba dharmani haiduna aibu khangkhide aibu thina ngangi adubu ichanupi nangnadi aibu thagatkhiko nangnadi aigi mingkhai thagatkhiko ichanupi haina ꯄꯣꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯪꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯏꯪꯊꯕꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯔꯤꯗꯁꯨ ꯐꯪꯉꯔꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯥꯂꯦꯂꯨꯌꯥ ꯄ꯭ꯔꯦꯖ ꯗ ꯂꯣꯔꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯗꯣꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇ ꯑꯩ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯀꯥꯎꯕꯤꯒꯅꯨ ꯃꯁꯤ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ धर्म चेंबा अमसुंग पाप चेंबा अनिमकी मथक्ता नोंग चुहल्ली नुमित थोकल्ली ईश्वरना ताइबंग पानबो असुक्की मतिक नुंसीबगी मरमना मागे अमत्ता ngairaba masanupa pinabibani madu mahakpu thajaba mi khudingna mangdaduna lomba naidaba hingba punsi fangnabagi damakta Jesu bu thajaba mahak afaba wapaudo Ishorna thabirakpa masayani kanbiba mapuni machanupani mahak na ikhogi damakta shiki ikhogi damakta adongi damakta shiki adongi phattaba punamak mahak na pukibani it is finished haiduna aduga mahak na shiduna mu hingale adoma thajabagi maramna adom se phattaba oirambado papi oirambado adom muk dharma chenba leiti Ishorgi midyangda phai phatte haidoisibu mayam nang papi ni dharma cheli haidoise taibang panbagi akhang ahaina natte laisem bi mapuna god na haidoini ba Jesu na nangi phattaba amotpa punamak chuppaga mahaki mangala duni magi thaujala duna ekhoi bungal hanbani mayam chatminase ekhoi bu chingkhat pinaba ipa Jesu leiri praise the Lord thagachari mayam kame ai mayam arui basidai prayer tawjarage ko mayam Laishram Somorendro aduga aigi iyambase oza ishordagi yamna lapthok lakle oza mahak kada mahak kidamakta su oza na ishorda haijibi soidana haijige oza yengbiribasing Jesu Christa amuktang chanbiduna ne Holy Bible se amuktang pabiyu Holy Bible papabiu Holy Bible pabadagi adom da kari kanaba lakani khangbra mayam khangbibra bhut pret na changba ngamoy ke Holy Bible kama amasung bindu ama mangba yaroi hai Bible se Ishorgi wahi se aduki matik powerful loiba mayam ta Ishorna tharaba lairikni world da prithvi da jat punamakta yingoba Bible se Maitai Londa Handorakani aduk yam kraba Bible se Maitai Londa Bengali da Bihari Londa mayam yengbiuba Odisha da jat punamakta laibak punamakta Pakistan da Bangladesh da South Arabia loina maronda handu Ishorna tharaba larikni mayam Ishorna tawba ngami haibaduneba aduna Bible se adomna pabiu adomgi khutta Bible se khogi book store su phangmani ko book store su phangmani Holy Bible ko amakak lawbiu Bible se adom na paba matam dane khogi ahan bada Jesus Christ ani yawi ko Old Testament New Testament Old Testament se asina before Jesus Christ ni before Christ Jesus Christ laktunagi mamang do adom na ne hangdo ga New Testament haine leramani ko New Testament dagi Jesus Christ khangaba matungda ipa Ishor se kanano khangani ba kuina Jesu na lakpase Ishor takpa lakpaneba aibu uba mahana aibu tharakpa ipa bu su ure haibdo aduna Jesu bu hana usiba Jesu na kari toromi Jesu Christ kari toromi magi punsi wari se Matthew dagi haubiba yare Matthew Mark Luke loi pabiro Jesu Christ dagi wahi se pabiyo wa sum jamnate nongmada khardang orega su pabiyo prayer toroga loina namyam bhut pret na changoi aduga haikap jekap haiduna malaitra haikap jekap ki pangal mahak na ngakhi gani mayam aina ne aise nadradi nadeba ko mayam aise adu angang oringai hauna ne naradi yam sathi ba ise ko nongma ina Guwahati da aise ONGC gi manungda ai thabak tawuni adugi numit se mayam aina ayuksida nakhoi thabak se breakfast ka tawre tawraga akoi staff ki keno le gari le ko
ꯊꯕꯛꯇꯒꯤꯅ ꯃꯦꯁꯇꯒꯤꯅ ꯊꯕꯛ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄ꯭ꯂꯥꯟꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯆꯠꯂꯒ ꯇꯥꯞ ꯆꯧꯕꯗ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛꯇꯕ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤꯀꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯗꯨꯏꯗꯤ ꯑꯩ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯦꯅ ꯑꯩ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯃ ꯅꯥꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯁꯨꯡꯅ ꯅꯥꯔꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯏ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯗꯅꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯤꯞꯄꯅꯦꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯤꯞꯄꯁꯤꯒ ꯑꯩꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯀꯣꯛꯁꯦ ꯊꯥꯡꯒꯠꯄ ꯉꯝꯗꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯀꯣꯛꯁꯦ ꯊꯥꯡꯒꯠꯄ ꯉꯝꯗꯕ ꯑꯩ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯕꯥꯏꯕꯜꯁꯦ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯕꯅꯦꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯅꯁꯦ ꯕꯥꯏꯕꯜꯁꯦ ꯏꯄꯥ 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 ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯣꯜꯂꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯣ ꯑꯩꯒ ꯏꯄꯥ ꯌꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯩꯅꯔꯤꯕ ꯃꯔꯤꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯄꯥ ꯑꯩ ꯁꯤꯔꯁꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯒꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩ ꯍꯤꯡꯉꯁꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯤꯡꯒꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯗꯤ ꯖꯤꯁꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗꯅꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯦꯕ ꯏꯄꯥ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇ ꯏꯄꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯃꯇꯝꯗꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯄ ꯉꯝꯃꯛꯇꯕꯗꯣ ꯙꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯑꯦ ꯃꯪꯗ ꯚꯨꯠ ꯄ꯭ꯔꯦꯠ ꯎꯔꯝꯃꯦꯕ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯤꯟ ꯍꯦꯛ ꯎꯔꯝ ꯚꯨꯠ ꯄ꯭ꯔꯦꯠ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯪꯗ ꯂꯤꯟ ꯎꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯤꯗ꯭ꯔꯣ ꯂꯤꯟꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯅ ꯑꯃꯨꯕ ꯂꯤꯟꯅꯒ ꯇꯥꯟꯅꯩ ꯃꯪꯗ ꯖꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯄꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗꯅꯦ ꯅꯣꯡ ꯈꯥꯛꯂꯩ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯒ꯭ꯔꯥꯡ ꯐꯠꯇꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯇꯥꯏ ꯖꯤꯁꯨ ꯆꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯄꯥꯕꯤꯌꯨ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯗꯤꯃꯥꯟ ꯇꯧꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯃꯔꯥꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯕ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯃꯦꯟ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯄ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯕ꯭ꯔꯣꯟꯁꯣꯟ ꯅꯥꯎꯔꯦꯝ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯐꯦꯁꯅꯦꯜ ꯂꯥꯏꯟꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕꯗ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯇꯧꯖꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕꯗ ꯑꯣꯏꯗꯅꯕ ꯏꯄꯥ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯄ꯭ꯔꯦꯌꯔ ꯇꯧꯕꯁꯤ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯧꯖꯔꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯄ꯭ꯔꯦꯌꯔ ꯇꯧꯖꯔꯛꯀꯦ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯕꯥꯏꯕꯜꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯌꯥ ꯐꯍꯟꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯥꯔꯤꯁꯤꯁꯤꯡꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯖꯤꯁꯨꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯥꯠꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥ ꯇꯥꯅꯔꯝꯃꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯐꯕꯗ ꯇꯧꯕ ꯃꯤꯗꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕꯅꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯟꯕꯒꯤ ꯔꯨꯜꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯃꯗꯨ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯠꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯃꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯅꯥꯕ ꯐꯍꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯅꯥꯕꯁꯤ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯐꯍꯜꯂꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯅꯥꯕ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯑꯅꯥꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯗꯒꯤꯅꯣ ꯄꯥꯞꯇꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯕꯥꯏꯕꯜꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯅꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯃꯁꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯌꯦꯁꯥꯌꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥ ꯊꯨꯡꯅꯅꯕꯅꯤ ꯌꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯌꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇ ꯄꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯋꯥ ꯇꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯃꯥꯏꯆꯧꯁꯤꯡꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯑꯝꯃꯦꯕ ꯃꯥꯏꯆꯧ ꯌꯦꯁꯥꯌꯥꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯗꯣꯛꯂꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯦꯟꯖꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯕ ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯊꯛꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯝꯕꯤꯒꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯖꯥꯠꯁꯤꯡꯗ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯋꯥꯌꯦꯜ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯈꯠꯅꯔꯣꯏ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯅꯔꯣꯏ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯡꯗ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯔꯣꯏ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯉꯝꯅꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯋꯥꯌꯦꯜ ꯊꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯣꯞꯂꯕ ꯁꯤꯡꯎꯠ ꯊꯨꯗꯦꯛꯂꯣꯏ ꯃꯩꯈꯨ ꯀꯥꯔꯤꯕ ꯂꯤꯃꯣꯟ ꯃꯨꯊꯠꯂꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯖꯥꯠꯁꯤꯡꯅ ꯑꯁꯥ ꯇꯧꯖꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯚꯨꯠ ꯆꯪꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯥꯡꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯔꯣꯟ ꯊꯣꯛꯇꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯖꯤꯁꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯔꯛꯂꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯣ ꯚꯨꯠ ꯆꯪꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯅ ꯃꯥꯁꯦ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯥꯡꯉꯦ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯔꯣꯟ ꯊꯣꯛꯇꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯖꯤꯁꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯔꯛꯂꯦ ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯐꯍꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯥꯡꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯔꯣꯟ ꯊꯣꯛꯇꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯎꯕ ꯉꯝꯈꯤ ꯀꯣ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯥꯡꯕꯒꯤ ꯚꯨꯠ ꯆꯪꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯥꯡꯉꯕ ꯎꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯣ ꯌꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯈꯨꯗꯛꯇꯨꯗ ꯐꯍꯟꯕꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕꯗꯨ ꯐꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯛꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯃꯁꯤ ꯗꯦꯕꯤꯠꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤꯁꯤꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔ ꯁꯤꯅꯦꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯗꯦꯕꯤꯠꯀꯤ ꯃꯆꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯌꯥꯍꯣꯕꯥ ꯏꯄꯥ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄ ꯃꯁꯥꯌꯥꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯌꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯀꯟꯕꯤꯕꯒꯤ ꯃꯄꯨꯅꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣ ꯂꯥꯏꯚ ꯊꯥꯕꯁꯤꯅꯅꯦ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯔꯣꯏꯕꯁꯤꯗ ꯑꯝꯇꯪ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯝꯇꯪ ꯄ꯭ꯔꯦꯌꯔ ꯇꯧꯖꯔꯛꯀꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯄ꯭ꯔꯦꯌꯔ ꯔꯤꯀ꯭ꯋꯦꯁ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯑꯅꯥꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄ꯭ꯔꯦꯌꯔ ꯔꯤꯀ꯭ꯋꯦꯁ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯀꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯥꯖꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯊꯨꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯍꯥꯂꯦꯂꯨꯌꯥ ꯑꯕ꯭ꯔꯥꯍꯝꯒꯤ ꯑꯥꯏꯖꯥꯛꯀꯤ ꯌꯥꯀꯨꯕꯀꯤ ꯏꯖ꯭ꯔꯥꯑꯦꯜꯒꯤ ꯏꯁꯣꯔ
ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯥꯗꯝ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯍꯥꯋꯥꯕꯨ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯛꯄ ꯏꯁꯣꯔ, ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯥ ꯊꯋꯥꯟ ꯃꯤꯆꯥꯛ ꯆꯤꯡꯇꯝ ꯏꯁꯤꯡ ꯀꯪꯐꯥꯜ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯍꯨꯝꯕꯨ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ꯏꯄꯥ, ꯅꯣꯡꯊꯛ ꯅꯣꯡꯈꯥ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯤꯕ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨ ꯏꯄꯥ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ. ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯄꯤꯅꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯏꯄꯥ, ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯁꯣꯔ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯊꯥꯍꯟꯕꯤꯕꯅꯤ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ. ꯑꯩ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯗꯦ, ꯑꯩ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗꯦ, ꯑꯩ ꯁꯣꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯄꯥ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯄꯥ ꯏꯁꯣꯔ ꯏꯄꯥꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯤ. ꯑब्ꯕꯥ ꯍꯜꯂꯦꯂꯨꯌꯥ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯒꯗꯧꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯒꯗꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯒꯗꯕ, ꯃꯅꯨꯡ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯗꯅ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯈꯥꯡꯒꯗꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯏꯄꯥ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯈꯥꯡꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯏꯄꯥ ꯏꯁꯣꯔ, ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯂꯣꯏꯕꯤꯈꯤꯕ ꯊꯕꯛꯇꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯕ꯭ꯂꯦꯁꯤꯡ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯀꯃꯦꯟ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯏꯕ ꯑꯅꯥꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ, ꯍꯤꯂꯤꯡꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯃꯦꯟ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯏꯄꯥ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯕ꯭ꯂꯦꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯦꯠꯂꯝꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯐꯠꯇꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ, ꯁꯩꯇꯥꯟꯒꯤ ꯚꯨꯠ ꯄ꯭ꯔꯦꯠꯀꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ, ꯑꯃꯝꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯍꯤꯡꯒꯠꯄ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟ ꯂꯣꯏꯅꯕꯒꯤ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟꯗ ꯐꯠꯇꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ. ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅ ꯍꯣꯂꯤ ꯁ꯭ꯄꯤꯔꯤꯠ ꯄꯕꯤꯇ꯭ꯔ ꯑꯥꯠꯃꯥꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ. ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯚ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯕꯤꯔꯤꯕ ꯊꯥꯖꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯏꯄꯥ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯁꯣꯛꯄꯤꯌꯨ. ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯤꯖꯤꯅꯦꯁꯀꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩ ꯕꯤꯖꯤꯅꯦꯁ ꯇꯧꯖꯒꯦ, ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ, ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯄ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯕꯤꯖꯤꯅꯦꯁꯀꯤ ꯄ꯭ꯂꯥꯅꯤꯡ ꯏꯟ ꯗ ꯅꯦꯝ ꯑꯣꯐ ꯖꯤꯖꯁ ꯕꯤ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯁꯛꯁꯦꯁ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ. ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯄ꯭ꯂꯥꯅꯤꯡ ꯑꯗꯣ, ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯖꯤꯁꯨꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯗꯥꯛꯐꯝꯅ ꯅꯥꯕ ꯐꯔꯦ. ꯌꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯑꯅꯥꯕꯕꯨ ꯐꯍꯟꯕ, ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯤꯡꯒꯠꯍꯟꯕ, ꯐꯠꯇꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯕ ꯏꯄꯥꯅ ꯊꯥꯖꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯁꯣꯛꯄ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ. ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅ ꯄꯕꯤꯇ꯭ꯔ ꯑꯥꯠꯃꯥꯅ ꯁꯔꯒꯗꯒꯤ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯁꯣꯛꯄ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ. ꯊꯥꯖꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯖꯤꯁꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ, ꯖꯤꯁꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕꯗꯒꯤ ꯖꯤꯁꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡꯅ ꯆꯥꯎꯏ. ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯗꯥꯛꯐꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯋꯥꯠꯑꯦꯚꯔ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ. ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯖꯤꯁꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯀꯛꯑꯕꯅꯤꯅ. ꯏꯟ ꯗ ꯅꯦꯝ ꯑꯣꯐ ꯈ꯭ꯔꯥꯏꯁꯠ, ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯖꯤꯁꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯛꯑꯕꯅꯤ. ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯗꯣꯝ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯣ. ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯊꯜꯂꯕ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜꯅ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯁꯅꯨ. ꯌꯥꯊꯪ ꯇꯧꯔꯤ, ꯀꯃꯥꯟ ꯇꯧꯔꯤ ꯏꯟ ꯗ ꯅꯦꯝ ꯑꯣꯐ ꯖꯤꯖꯁ. ꯐꯠꯇꯕꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯊꯣꯛꯈꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯖꯤꯁꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ. ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ, ꯖꯤꯁු ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯅꯨꯡꯗ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯕꯅꯤ, ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯂꯩꯒꯗꯧꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯅꯤ. ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯅꯥꯕ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯠꯇꯦ. ꯖꯤꯁꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯇꯥꯜꯂꯤ, ꯖꯤꯁꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ. ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅ ꯁꯣꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯑꯅꯥꯕ ꯅꯍꯥꯛ ꯃꯩꯅ, ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜꯅ ꯆꯥꯛꯊꯦꯛꯄ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ. ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯌꯦꯛꯄ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯖꯤꯁꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟꯅ, ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯖꯤꯁꯨꯒꯤ ꯏꯈꯦꯡꯅ, ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜꯅ, ꯌꯥꯍꯣꯕꯥ ꯏꯄꯥ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜꯗꯒꯤ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯏꯪꯊꯕ, ꯋꯥꯠꯇ ꯄꯥꯗꯕ, ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥꯡꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯏꯁꯣꯔꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯕ꯭ꯂꯦꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯟꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ. ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇ ꯀꯟꯕꯤꯕꯒꯤ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯄ꯭ꯔꯥꯊꯅꯥ ꯑꯁꯦ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯊꯨꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯖꯧ. ꯕꯥꯏꯕꯜꯅ ꯍꯥꯏ, ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯅꯤꯖꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯅꯤꯖꯕꯗꯨ ꯐꯪꯉꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯖꯧ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯗꯨ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯑꯣꯏꯊꯣꯔꯛꯀꯅꯤ. ꯑꯣꯏꯍꯟꯒꯗꯧꯕꯗꯨ ꯖꯤꯁꯨꯅꯤ. ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯕꯥꯏꯕꯜꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤ, ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯗꯤ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯕ ꯂꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯗꯤ ꯑꯦꯚ꯭ꯔꯤꯊꯤꯡ ꯏꯁ ꯄꯣꯁꯤꯕꯜ ꯋꯤꯠ ꯒꯣꯗ. ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ. ꯅꯨꯃꯤꯠ 4ꯅꯤ ꯁꯤꯔꯕ, ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯊꯤꯔꯕ ꯃꯤ ꯍꯤꯡꯒꯠꯂꯛꯎ, ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯎ ꯂꯥꯖꯔꯁ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯕꯗ ꯑꯉꯧꯕ ꯐꯤꯅ ꯌꯦꯠꯁꯜꯂꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤꯕ ꯖꯤꯁꯨꯅꯤ. ꯀꯥꯎꯕꯤꯒꯅꯨ, ꯃꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯔꯤ. Still he is with me, he is with you. ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯉꯩꯗꯁꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯣꯏ. ꯃꯍꯥꯛ ꯙꯔꯃ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ. ꯅꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯇꯠ ꯄꯥꯇꯠꯄꯒꯨꯝꯅ ꯊꯝꯗꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ, ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯜꯂꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ, ꯋꯥꯠꯇ ꯄꯥꯗꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ, ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯊꯝꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯤꯕꯅꯤ. ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯀꯃꯦꯟ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯈ꯭ꯔꯕ, ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ. ꯑꯃꯦꯟ. ꯄ꯭ꯔꯦꯁ ꯗ ꯂꯣꯔꯗ. ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯏꯆꯦ ꯏꯆꯜ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯤꯡ, ꯂꯥꯏꯐꯁꯦ ꯌꯦꯡꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ. ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ. ꯑꯩ ꯂꯥꯏꯐꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯊꯥꯖꯔꯔꯣꯏꯒꯦ. ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯦ, ꯃꯌꯥꯝ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯛꯑꯦꯀꯣ. ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯔꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯉꯁꯤ ꯂꯥꯏꯐ ꯊꯥꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯐꯥꯎꯖꯔꯛꯄꯅꯤ. ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯃꯦꯟ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯔꯝꯗꯝ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯖꯥꯇꯤꯒꯤ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ, ꯏꯆꯦ ꯏꯆꯜ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯤꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯗꯌꯥꯅꯟꯗ ꯂꯥꯏꯁ꯭ꯔꯝꯅ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯌꯥꯏꯐ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯄꯤꯖꯔꯤ. ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ
ꯅꯥꯗ ꯌꯦꯛꯇꯕ ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥꯡꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯁꯤꯌꯔ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛꯅ ꯊꯜꯂꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯟꯕꯅꯤꯀꯣ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯀꯣꯛꯆꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯇꯤꯁꯨꯕꯨ ꯊꯥꯖꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯣꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯁꯅꯨ ꯑꯃꯦꯟ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ